Coba. Yes. Salam, Horas, selamat Natal Madihita Sudia Manginang, Horas Madihita Sudi, Ope ala nang masuk proses ini perhadapan di Huriata di Natal tahun on, asa jongjong be may taganup di nganat tabi.
Sadarion Kamis 25 Desember 2025 Ima matani sude pesta las nirohatta marningot ari hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus. Marpungudo sudia kana porsia makamulate hubbal ganiasi ni rohani debata. Nama nongos anak na nanasasadei gabe haluaun ni sadok manusia. Alani i jongjong dohami parhalado ni huriata pasahaton. Selamat hari Natal ma dihamu saluhuna didongani asini rohani Tuhatta Yesus Kristus dohoni rohani debata amata doho parsaoran itu di perbedai mahamu saluhuna harion rodi sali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 l
Maka lacon hari nauli hari parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus sadarion marsi horasan jala masih jalangan mahita dengan tabi di bagasad dami doho las ni roha mari dia mahita Hamu akadongan saha porseaon di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus nungaro Yesus mangalehon hagogoon tu sude pangisi ni portibion tapasangap jala tau loppon madebata marhite puji-pujian Marende mahita sian bukuende nomor 605.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubu dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak, ape tuabarana dosogot harajaon, jala bahenonda goarna, si partahi haholongan, si ulubalang ni debata, ama saleleng ni lelengna, raja ni hadameon. Endehon ma ende naim baru di Jahoba, endehon ma Jahoba ale sandok tanoon, pajojor hamuma di tonga-tonga ni akka si pelebegu hama uliaon nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan, akana binahin nai. Marsomba mahamu tu Jahoba marpahenan na parhodohan, akahitir mahamu maradupun ibana, ale isini sandok tanoon. Haleluya. Martang yang mahita, ale debata amanami na di banwa gijang, puji-pujian hasanga pondot hamauliateon nusomban hami tuho, marningot silehon-lehon muda balgai tuhami, jolma na di pardangolanon, ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian banwa ginjang alani hami. Gabe na dangoldo ibana jalan na pogos, pola tubuh ibana di barani pinahan di Bethlehem, asa mamora hami. Saya rajai jala togu-togu mahami marhite-hite tondim, asalam huidahami godang ni holong ni roham, na pinarpatar ni anak mi. Amen. Undul mahita. Marende mahita sian bukuende nomor 40 sia. Patik ni debata, tangihon hamuma patik ni debata, natar surat di buku Roma 12 ayat sada, songonon ma didok, na huapoi mahamu ale akadongan marhite-hite asini rohani debata, pasahat hamuma daging muna bahen pelean, na mangulu, na badia, na hinalomohon ni debata, ima hadaulaton ni nama roha, ima sahatna atong rap manggidogogo mahita tutuhan debata lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon naumbar tu patik. Amin. Marindi mahita sian buku ini nomor onom sia-sia.
pesta parningotan hatutubu ni Tuhatta Yesus sadarion tatopo ti madosatta martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na dibuan wagijang podo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham saya si maroham dihami akan mangarsakon dosa nami saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami lehon matu hami tondim nabadiai asau nang ganggu rohanami di asini roham alai asahot rohanami marhaporseaon lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asahu pasat hami diri nami tuho gabe pilihan na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa songolondo pakaholongi ni debata di portibion pola do anakna nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hangoluan na saliling nililing na di ibana hasangapon ma di debata na diginjang amin. Marindi maita sian bukuende nomor 52. Hata ni debata turpuk ni pesta natalon ima natar surat di buku panurirang Sakarias sia ayat sia dohot ayat 10 songonon ma didop Maria ria situtu maho ale boru Sion marolopolop maho ale boru Jerusalem idama naroma rajam tumopoto patigor ibana jala si parmonang naserep dorohana jala marsundul di halode dohot di anak ni halode ina-ina ima sahatna martua doakan atau mangion hatani debata jala neopepsa amin. Marindi mahita sian buku ini nomor 500 siap usada.
taha tindakon ma hapor seotai, songon na hina tindakon ni dong atas hapor seaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata jahuba, ido ama parguguna suatu dosan, na tumapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata jahuba na sasadai, imana timuhon di si Maria, na gabe-gabian sianto di perbadia, andorang suabubuan. Ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na tamate terpajal lu ibana dia opinar sila na tua tu banua tu rurung di tano na mulak mangulu dari patuluhon na manai tu surgo la hundu tu siamandu daripada Jehovah amanai pargugu na suatu dosani disimai bana pamulak suatu tanoon manguhumi halak na mangulu duat namate au porsiariton di perbadia jaladong sada huria na badia huria atau panila Kristen na kana badia do dia sesani dosa do dia tena mandok mulak mangulu dusugut daging nial nong mate dohot dia nguluan na sora sudah amin. Tapi kema sunggul-sunggul di tonga-tonga ni huriata sadarion Kamis 25 Desember 2025. Ia goar ni perpunguan sadarion ima pesta parningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus. Dohot tema ima hatutubu ni Yesus. Lukas 2 ayat sada 1 ayat 7. Nama ragam sada pesta parjolo parningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus. Sadarion Kamis 25 Desember 2025 ima pesta parjolo parningotan ni hatutubu ni Tuhan Yesus. Jali di patupa huriatada do ibadah ima sekolah minggu masuk pukul 6 WIB, remaja masuk pukul 10 WIB, manogot masuk pukul 6 WIB, Arian masuk pukul 10 WIB, dot borngin masuk pukul 10 walu WIB. Duk sidung ibadah parningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus diuduti marulaon nabadia. Pinabotohon tuganup ruas naso makatindakon haporseaon dope dohot nahona RPP dang boy marsi dohot di ulaon nabadiai. Pesta Natal paduahon di hari Jumat 26 Desember 2025 ima pesta Natal paduahon sekaligus Natal gabungan ama ina dohot lansia masuk pukul 10 WIB. Ulaon nabadia di patupa di bagas tabe tuganup ruas nasoboi dohot di ulaun nabadia di tanggal 25 Desember 2025 tarlumo bima tu akaruas namar sahid dohot lansia di patupa huriata do marulaun nabadia di akaruas tabe di bagas tabe ulaun nabadion di patupa di tanggal 27 saat tu tanggal 30 Desember 2025 asa di paboa ma tuaka situa wilayah Nabi. Opat buku acara perpunguan bodari ujung tahun sada Januari 2026 pukul 00 WIB. Pinabotohon tu sude ruas ni huria buku acara perpunguan bodari ujung tahun di Bagasta tanggal 1 Januari 2026 pukul 00 WIB. Bagi honon ni huria tama di hari Minggu 28 Desember 2025 pinangido tuganup keluarga asa membuat sadama acarai jala diperbanyak sesuai kebutuhan songoni ma sunggul-sunggul dihita tauduti ma marende mahita sian bukuende nomor 614 tapapunga pilihan sada A dohot sada B.
dameni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mga ramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Selamat Natal ma dihita saluhut na kamanginang dihita saluhut na pungon. Mulai ate maditu hatta perdingga basa na saya totong makaholongi hita na sumakapi akan nauli na denggan nakaluaon marurupok kita tanah hinokok na lausido na taingot di bagasan pestata di Tikyon di pesta Parjulu Natal 2025 di Bason di tasaluhut na hurian itu hatta yang debatan nagabi jamita di hita di pesta lasniroha dihita na sahuriaon ima di pesta natalon dienek dosian buku evangelium Lukas bidu 2 ayat sada sahat ro di ayat pitu nama maritahon taringotu hatu tubuni Tuhan Yesus Kristus songonomma baritana huca haho matu hita tapai huti hukma dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus ikut suratan nasa jolma di gonggomanna pamilango parjolu mai uju di gonggomi si Kirenius tano Syria jadi borhak masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana borhak manang si Joseph na siya Galilea sian Nazaret nakok tulua Judea tuhutani si Daud lamar guar Bethlehem ala siapa paran jala margani si Daud ibana pasuratul dirina rabdoh si Maria oroan nai naung gabe-gabean jadi dina di sini nasida gokma arini hanguluanna ditubuhom ma anak buah bajuna di borhosma di peakkom matu bagasa panggagatan ala swadong inganan na asing di permianan nasida ima sahakna hurian itu hatta nahilokon itu hatta Yesus Kristus berita haluaon berita nauli nasinuraton ni si Lukas na dipasahat tu sahalak bangso Rom naung mamukka porsia tu Yesus Kristus ima si Theophilus dinalaho memotivasi jalan menyemangati laos pabotohon pabua yanggu Yesus Kristus najakonon na do sude jolma airode ibana tu portibion gabi marpugus asama mora aka jolmai totu gabi motivasi do itu si Theophilus ala barharoroan siang bangso silebat do ibana siang bangso Rom bukan orang Yahudi tentu sahali dinalaho pahotor rohani si Theophilus do pabua nadijakon Tuhanido ibana nangpe marharoroan siang bangso perdusa ima si Pelebig lasongonima nang marurupok kita tuhita sude hala Kristen di sude generasi nantu partikyata dio bason nang sahat ro di saliling arong do be portibion gabe barita na uli mo nang marurupok kita law mangodolhon sada odolan nasarupa tu odolan na pinasaha ni panurat evangelium Lukas ima si Lukas tu si Theophilus gudang do di son nabuy si putih hatta taringot tu barita turpu jamita sadarion tentu lau manupahi doi lau papocor rohatta meyakinkan kita pabua natutudo Yesus Kristusi dalam asini roha hapataran ni asini roha haburjun ni debata habasau ni debata marupok kita jolma budu taida di bagasa turpu jamitaon songoninang belgani huaso ni debata napatulucon sakap ni rohana naso habatan ni manangisipe manangahan ang nihataho debata lumobi akabaga-baga akan adingga marudok pojolma naiko saud doi jaladang boy dibatalkan disudati manang huaso niya hape Tuhan bisa mengkondisikan semuanya asa saud akka sakap ni rohana asa tulus sakap ni rohana
sakap nadinggan marudupo kita jolma. Upanonor hami matuhita huriani tuhat tamarhite turput jami tao. Mamuka tahun 60 ada orang so Kristus sebelum Masehi. Nunga ni raja ni bangsa Romawi sudah daerah Palestina sekitarnya. Mamuka sia tahun 60 ada orang so Kristus sebelum Masehi saat tu pertubu ni Yesus. Bangsa Romdo namanggonggomi sudah daerah Palestina sekitarnya termasuk Israel. Hati-hati di pertubuh ni Yesus nagabe Kaisar, pemimpin tertinggi kekaisaran Romawi ima Kaisar Agustus. Jala sebagai raja-raja boneka, raja-raja lokal na pinabaki ni Kaisar Agustus di luar Judea ima si Herodes Agung. Ima na yan yang mabunuh Yesus. Kata didoko tu aka para pestara siya purubai molong aju pakamu Yesusi rohamu mesetu soda pabuah di dia ibana saroha marsoban na rupani ibana ma raja lokal raja boneka ni Kaisar Agustus hati-hati. Jadi ujui hurian itu hata di paharur Kaisar Agustus dosa da pareta laho pencatatan jiwa sensus kependudukan tu sudi aka masyarakat naginonggomanna sia sudi aka bangso-bangso tohoma pas partikianna tuaka pangisi ni Judea ikon pasurato dirina tuaka bona pasogina akaise namar bona pasogito Judea mula matu Judea laho mencatatkan diri sebagai pencacahan jiwa sensus kependudukan. Kadang tahu tu mananga tujuanna mana dalam mencatat akapajak do segala macam alana macam urak do kapajak sigara roni bangso Israel hati-hati tu namanggonggomi bang ima bang Sorom. Ale mana songo dia pe tujuan pencatatan jiwa yang go si Joseph do si Maria namarhuta tubuh magodang di hutan Nazaret di situ ibana na mardongan na bertunangan do si Maria jala di Nazaret do begabi-gabian si Maria. Alai apala tongom mahurian itu hatta hubungan non nanai sidonon nami dangarung nabui manudati sakap nadinggan nasia dewata semuanya ikko sau do hobar tunau ni hatahonna ni baga-bagahonna ima aroro ni Mesias songon atar surat di buku Panurang Mika bidu 5 ayat sada namar haroroan sian huta Bethlehem Judea. Jadi di si pasma jadwal pencatatan jiwa ngapas gabe-gabean si Maria na tinggal nasira di Nazaret ikko lao do hobar tu paretani kaisari ikko mula kibana tu bona pasogi na ima tu daerah wilayah Judea persis na di Bethlehem. Los pasa di Bethlehem dang Jepang dang dapot nasida sada inganan na denggan mananjebu bain ingana permianan na ape Jepang ma harina Jepang ma bulanna nekot tubuh poso-posoi ujungnya dia mana arong gabe molobaran ipinaha gudang dua ka gua-gua di si biasanya gua-gua nasib batu alami rupani bodo gabe kadang ipinahan jadi pas kosong di si dang arong pinah di si ima biru-biru gabe di si ma mian menginap si Joseph do si Maria las di si ma tubuh Yesus Kristus di barani pinahan jala di pihak ma Yesusi tu panggagatan ke dalam palungan. Hurian itu hatta nunga di pabuahian nunga di pabotoho debatahian ia haroroan ni si paluai ima huta Bethlehem. Huta Bethlehem ratusan tahun sebelum hamamasa ni hatu tubuh ni Yesus. Alaiko pasma marhite pencatatan suatu perintah siak Kaisar Agustus ikut di pasurato dirina tu bona pasogi nabi gabe lao si Joseph do si Maria tu Bethlehem tu Judea laos di situ bu asuradangi berarti di Nazaret itu tubuh di Galilea alai imanan irokna balgani huasu ni dewata pasauton sakapna asa tulus masa
apalagi sakap nadenggang marudupok kita jolo. Pencatatan sesuai dengan situasi keadaan go di arena, go di bulanna tubuh mah Yesus siap bortian ni si Maria tongon pas nasida di Bethlehem. Jadi khobar mai tunaung nilubahon ni bagahon ni debata yang sudah dinubuatkan oleh para utusan-utusan Tuhan akka panurirang data surat di Mika 5 ayat 2. Anggo ho ale Bethlehem prata memetudo honian anggo tumpola jujuron tu akahuta meribu-ribu di Juda. Ape siak kodo haroroani nagabi panggonggomi di Israel. Jala akka haroroan siana hinan siana kaari ni narubi seliling-lilingna. Omma nubuat ratusan tahun sebelum Yesus lahir. Naung di hatahod debata marhite panurirangna na siap Bethlehem do haroroan ni si paduai. Disesuaikan semuanya Tuhan bisa bekerja lewat siapapun, mau lewat kaisar, mau lewat orang lain yang anti dengan kekristenan, mau lewat dengan alam, boido debata patulus sakapna marudupok kita jol. Apalagi sakap naulido disakapi debata tuhita akan hinokokna. Hurian itu hatta borha do si Joseph do si Maria tu hutana tu bona pasogi laho pasuratud dirina. Nuaing aha mananay siron ni turpukon tuhita akamangina. Na perjulu. Nabasado tuhate. Nabur judo tuhate. Para siro hado tuhate. Sudidu diulai bana holalau pasauton ladingga tuhita akan hinokok. Dangarong naso diulai bana. Na parjolo ita dikot doha sangapon na banua gijang rotu portibion. Portibi na mangotak mangilason nagok hajahatonon, banyak kebencian, banyak permusuhan. Rore bana tu portibion, gabe jolma ibana. Jala tubuh ibana di baran dipinahan. Menunjukkan suatu kemiskinan, hapogoson. Mulu tubuh nuaing tubuh di Sibaso apa yang ada rumah sakit itu menunjukkan kemiskinan, keterbatasan ekonominya. Mulu tubuh di barani pinahan itu menunjukkan kemiskinan. Olo di mana marpogo sasama mora hitak kamanginan. Oloro ibana gabe hapogoson asahita napogocian gabe mamora. Oloro ibana nasangapi gabe marlea asa marsangap hita akana marlea ala nidosa. Sudido diula kamangina. Dia opinor silang pe ibana siap, dileai pe siap, ipastapi pe siap, mate pe siap. Memang nabur judo tuhatai. Nebasa ruiba tubuh di barani pinahan jala podumanna ima duhut palakka palungan panggagatan jemoli hutanami emolo akka Jawa do biasana nama bacongoni na apa-apaharan na biru-biru manang habing. Ay meluhur bodang langsung tutano itu baik kami. Alai melu biru-birui era dong mebek hau-hau era palaka mabuti. Sera sera peti mati ni dan ama ayane hero. Isi me berraba-rabai. Era songoni ma isi me Jesusi. Isi me Jesusi. Di panggagatan ni biru-biru. Dang markasuri, dang marpurumani, dang marasi. Dangarong mananai si dangarong air hangat di si HP musim dingin dia kamanginang di bulan Desember. Mulu di bulan Desember arong go daerah na di Israelon na turus salju. HP kok di barani pinahan harus menghadapi cuaca dingin, apa namanya ya cuaca yang ekstrim lah.
baharu nama gudang pedisi masikor mulu di bulan Desember mulu aku sih isi hamuna tur Holy Land tu si bulan Desember pasti masikor bibir retak-retak lau mekeli ba maribak marmudar maniak nape di bayan gulos do dioleh si buti tonggo maribak mulai musim dingin ini dia be merapak sudi merapak do nadi-nadi pe di bagasar dia be menciu do nadi-nadi bagasar itu benar mulai mandi air hangat guyur-guyur dulu mulai dari jari-jari ke tangan jangan sampai langsung diguyur kepalanya nanti pecah pembuluh darah dari yang kecil langsung tiba-tiba membengkak pecah begitu jadi ngelidu isimak di situasi ni cuaca nasongoni yang ekstrim jalan di tempat yang sederhana sudena dia dui alani burjuna tuhita alani holong na tuhita alani basana alani hureni tuhata songoni maburjuni tuhatai tuhita patu mahita gabe jolma sidok mauliati tuibana na tuwi naolo gabe marpogos laho pamora hokita naolo gabe marlea asa mangalio kasangapot tuhita padok moliati mahita tuibana jala hata moliati mangihu mai muse dohot hamauliati otta pelian hamauliati taidama akka parhapistara siap purbai roda sida mangida na tuwi dakolar rosongoni alalas rohana ngasau biro mesia sini na rohani parhapistara siap purbon dak tanga kosong na sida ro mangida Yesusi alai dibuat do pelian na si pelehonon na tu Yesus na tuwi alani burjuna alani basana nai makokop jolma paluaho jolma oleh bana romar lea marpogos holallahu mabenna dinggan tu akka jolmai ima dia malateho parhapistara siap purbai datang bukan dengan tangan kosong romar sobbatu Yesus si paluai na burjui bukan dengan hati dan tangan yang kosong ale betul-betul hati yang penuh dohot wujud ucapan syukur wujud dari ucapan syukur tongdo dibuat ipelehon dui tu Yesus na tuwi ala dihamolatehon haburjuonna nau madulo hita nau majupangi hita nau manopot hita melawat kita untuk mengangkat harkat kehidupan kita martabat kehidupan kita jadi naik manyacongoni nak kita pehudan itu hatta kita pe di amar ningot kita di pesta Natalon di paingot kita taringot tutuhan na burjui naing manyak kita gabe ruas si boto madok moliate tutuhani ala ni haburjon na tuhita marhite-hite na mabuat peliak kamolateo tuibana songot tadda ni amolateo ni rohata tutuhani peliak kamolateo ni ima sone da apostel Paulus tuhuria Rom ima rohatao ngolutaon do peliak no marga na pinaima ni Jesus selehono tatu ibana pakyon dalam mangulak kanadengga patulus sakap ni Tuhani songo pelean nani igil ni Tuhani lehono tatu ibana akamanginang memang molo ngapesta Natal beda do balgani pelean ni jolma ide teh manginang saru paru filmmu na hari Minggu biasa do Natal sono daun ubal gadon lain ate daun saru paru ate masih naga saru paru berdua sini ke situ papan dapotan saru paru hari Minggu biasa do Natal ngapasti ubal ga ala bergalas ni rohata alai dang itak ni iya kamangina dangit tandi pelia kamolateon nani igil li Jesus silehono tatu ibana songot tadda ni molate ni rohat tala ni burjuna tu hita ngolutod do pelehono tatu ibana no marga ngolutod dagi tao pikirata rohata tapakke mai lao patulus sakap ni rohana pakeonna patulus sakapna molo mangolu hita mangolu di Tuhanima
mangolu tu Tuhan ima. Hidup untuk kebenaran, hidup untuk Tuhan, mati untuk dosa. Hidup pilihan nomor kan. So ni Apostol Paulus tuhuri Romi di Rom 12 ayat sada. Napa dua hon hurian itu hatta alaning merulun na bedi hita wala dua poi pete jemito. O mana perpudi. Saya nasau do sude hobbar tunai natur honni dewata sonol nakani. Dangarung na manudati sakkan dewata. Adong do hea padohan ni si Job. Tersurat di Job 42 ayat 2 madok songonon. Nuaing piasa huboto. Ina si Job kan? Nuaing piasa huboto tunggurudok mudo luhuna. Jaladang hasudatan sakap ni roham nanggo sada. Songonido nang taringo tuharoro ni Tuhan Yesus Kristus si paloy akamanginang. Iko sao do na sinakapan ni debata. Songo dia pecarana sudedo di pak boy dipakai debata. Lau patulucos sakat. Alani huran itu hatta saya lanta pasolhom madirita tu Tuhani. Tapasolhom madirita tu Tuhani. Ai dangadong sakap naroai sakapi debata tu hita. Jala saya berusaha ro debata patu pahon mangula asa na sinakapan na baga-baga las ni roha baga-baga taringo tuak kanadengga si lehono na tuhita iko saut lehono na tuhita iko saut jalot tai di padala ni ulutao ima sakap ni debata ima di roha ni debata hidupan na say ulo di podai hita ulo di paingot hita marite suru-suruan marite nibi marite dongan alani holong iroan dia batado asa tulus sakak nai madudupok kita hima sakak akan nadinggen nang isakapi tu hita asa tapasu-pasu hita tujulan ni ariwa asa terus hita medai pasu-pasu ni Tuhan ni sejujur do hita saya dipakulingi dia bata tujuan ni masa sau do sakak ni rohana alani huren itu hatta saya tapasolhok madirita tu Tuhan ni una tapaholang dirita siya mual di pasu-pasui. Ay molong adi baga-bagaw tu itanung adi paradi akan nadenggan alaibana do mual ni akan nadenggan ibana do na mengatur saluhu na manotul segala sesuatu segala situasi baik kon tapasoho do dirita tu ibana asa akasakap na ulion dilehon itu hita ipasau titu hita kamanginang unan tatadikon Jesus na tuwi alailam tapajono madirita tu ibana tapasoho madirita tu ibana nakpesipata saya adong nanaing manggugai persaurat do Tuhani nakpesipata adong akan nama sarupani dipanggulmito ning oluta nanaing paholak kita sia Tuhani tajugul homma pasol hoton manang pahoton harusuhon ni persaurata do Tuhan nda burjui Tuhan padingga basa asa sahat akan nadinggan na sinakapan na itu hita nang saliling di hasyang anuk kita songoninang di hanguluan na mangihut hanguluan na parpudi di hari paruhuman na parpudi margogo mahita akamanginang dinalaho mangihut tu Tuhani pasohot tu dirita tu ibana dohot mangaleho diritaon gabi pilihan na hucus pilihan hamalatiota tu Jesus alani haburjonna naung ro manopotita laho patulus akan nadinggan asasaha akan nadinggan itu hitai mahaluon itu dita amin martanya yang mahita. Mauliati madihuali Tuhan padingga basa para siroha naulu gabi marpugus marlea ita di koko do Tuhan hasangapomu holalaho pamoraho kami akan napugusong pasangapo kami akan marlea
Adi bagasa kaliaon alani dosa. Mulai ma Tuhan, ajari kami makamolatehon sudi haburjomi marhite-hite na mga lehod diri nami laho pakyom mo patulus sakka asa mangulo mahami Tuhan diho alay mati marurupod dosa di bagasa ko mahami Tuhan di na madala di ngulo nami tujulan nyarion unang loas ganggang parsauran nami dohoto mulutong adong pihak huwaso hapur tibionon nanay paholakop parsauran nami tuho nanay padauh kami siyak ko unang loas Tuhan nang gusa depi siyak kami naholang siyak ko Tuhan asa sahat akan nauli na denggan jalon nami tujulan neryo lumobi di haluan itu dinami ay hodo sasadasa muwal ni akan adinggani saya pasau ma Tuhan gohi malas ni rohanami sudi ruas ni huriamo di namar pesta natal haming sedarion totong malas ni rohai hot di ngulu nami di rohan ang pikiran nami manguduti laka di ngulu nami tu akari na manghidup nunga roho manopot kami nataba mapos ni roha nami Tuhan mga lakahon udit ni laka ni ngulu nami jaka tao-taon na tinabamu si dalan nami tujulan nyarion ala nunga hodongan nami molo nga hodongan nami Tuhan say na tiur do sude dalanan nami boluson nami ala dokko na manukol-lukoli mangurupi paduahon do masu-masuhan satu ho madaing nantod di nami asi maruhan tangi humma tangi yang Panginoon namin amin hurian itu hata kaparade ma piliata pilih paduahon do pilihan tuaka natal tau baru di huriata tapasaha Mei 70 tapilih di bagasalas ni roha huhut marede siya buke di nomor 615
Tatanya kema piliata martanya mahita. Ale di batama nami na di Banua Gicang. Hodo haroroan di saluhut silehol lehon na denggang. Doho nasau di basa na mau diutus. Kupasahat kami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jaulo mai gebe uap na hujus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asau parhasia kami pilihanon. Pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portivion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata na toktong na sumar mula na sumar pacohotan. Hupuji hami maho ala saut sudetahim nang sinakakmu adorang sumaru jahat dope hasianganon. Dang taraba siboli sinakakmu adorang sumaru jahat dope hasianganon. Dang taraba siboli sakakmu dang sudah tahim nabadiyai di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga. Naso haduduani dibahini mauliate marohanami tuho ala naung sau sakakmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami asa malua hami siat dosa hamatian doho sian uhum jala macohot hami mangulahot dosa oppe siasi maroham di hami tugihum mahami tu anakmu say bahim mahami gabe si luam tu ibana asa upani halo jaun na hami ala natinaon na nabirniti doho tanga luton humokopami asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana sa sungguli mahuriam sa darion asa diingot habal gomu doho haroro ni anakmu gabe jolma laho panguluhop kami pardusa sa sungguli maka parhalado di huriam mamaritaho barita na ulii tu saluhut halak nang patar hasangapomu jalan nang jupang dami dohot hasonangan say lehom mapitu naukap tuakan aso porsia do petuho asaro na sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus say rajai masaluhu raja doho akasuruanna asa diboto nasida nang dilehoko raja jala Tuhan nasumurungi rodi saleleng ni lelengma saya leho gugu tu akan di bagasa pangujunan apuli akan amarsa jala palua akan tergugu saya tatap jalau dingi akan pinaburu-buru ni hala ala ni guarmu saya dongani jala pasu-pasu hami sudi akan nama gudang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami amin alia manami na di Banua Gicang saya pinurbadi maguarmu say Roma harajomu say saut malomo di roham di Banua Tongon songon na di Banua Gicang lehom matuhami sa darun hangulua siapari si sama dosa nami songo panisa nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan unak kami tugi hutu pangucunan palua mahami sian pangago
jalo hamuma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di depakko Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Manginang selamat Natal madihita tokin nari udutat tama tu ulau nabadia. Jadi tapai mamajo mar 7 menit laho paradehon ulau nabadia dihita. Tapai mas tokip 7 menit. Nakaninung ay titikot tu hita akan napatut majalo ulau nabadiai. Ise napatut ise nasopatut. Mangulong may tastokin iparadi akado nga parhalado ma narikot tu ulon na badia. Nggak usah lagi dong leader. Jadi begitu nyanyi pilihan biarkan musuhnya luas. Yang kedengaran sama leader semua. Terus kalau nyanyi juga ya. Sebenarnya ini saya nggak ngerti musik, tapi kalau orang nyanyi, yang denger nyanyinya bukan musiknya. Ini jadi musiknya kedengaran gua. biasa
Iya. Oras madihita ka manginang. Adora sota mulai ulun nabadia hobartu titing nakaningan buah-buah. Akan atau majalo ulun nabadia hima akanong majalo maka tidak ko kaporsyaon dohot naso ruhut permahanion doho pamisaon imana perjulu napaduahon tua karuas na di luar dope asa masuk mahita ulam masuk ano kita ulun nabadia unang adong be na haluar masuk termasuk pitu asa unang pola saya dibuka tutup. Iya. Ditiki ronon hita majalo ulun nabadia dijuluani aka dongan perhaladuma perjulu laos uduma hamu ruas ni huriata hobar tunong niatur honne aka dongan perhaladu laos sikok mata baik dung tajalon nun ulun nabadia tapasaha ma hamole tota tu inganan nong pinarade ni huriata ala nong dipuka doho tangiang ulaun nabadiai duk tajalo roti doho angguri sigo matapangan dak pola be doho tita manangnya koca dak manginang dah oke asa tahu basi tapahohom mak. Oras ma dihita salu namang inang. Alanay mulat tama ulon na badia di bagasa tikyon tapahohom marohata tapangido majo hatawota lahu majalo ulon na badiain tu debata marhiti tangyang lahohom martanya kita satokim di bagasa rohat tabi. Amin. Marede mahita.
dame ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate muna doho roha muna. Marhite-hite Kristus Yesus. Amin. Martanyang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Ama namin na di benua gijang. Asiro ham topok mahami na pungudison. Adoraku pangakamian no parpadanan na badiyai. Leho matod di purbadia tu ganup pami. Asa ditubuh kapor siaun na mangulu di hami. Asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop pami. Pargugui mahami macua dahul diri nami. Asa tarihutuk kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siaun na mangului. Saitaiti rohanami asa lambalunguh kami tu benua gicang. Asa say masihol kami pay maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita kanaung pinarhamaul ni debata. Hita sakat nuai mangato perpadanan na bariyai. Di baheni tatibang majumulo manang natau hita marulaun na bariya. Asaw na ko na uhum manangisi siyak kitaon. Ay holan na uduk roha. Jala naman olsoli rohana ala ni pabahinan na nasoture. Jala naman opoti dosana. Jala na porsia di hasesaan di dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alay akan adoho marulon na badiya. Unang bediului sibulis. Unang be tidak dati mardusa. Tumpada hamu marohamu na siani. Tunggu tapo kamu ma hosom doho lati ni roha. Alay pa ingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nong mate jalan naung bulak mangulu humokop pamu. Asa tahu hamu mangaton perpadanan nabadi. Di baheni tata kasih majolo rohat tabi jala alusi hamu ma suku-suku non. Jong-jong mahita saluhuna. Di parhatutu rohamdo halapardu sahosyak katutubum doho alani pangalausim di pati ni debata molo di parhatutu roham dokma olo. Namar sak doroham ala dosami jala dipangido roham nang malua hon waing siad dosam molo songoni roham dokma olo. Di parhatutu roham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluho pardosa ibana nang mati doho mula manguluho mokopo mamorsan jala manisa dosam molo songoni di parhatutu roham dokma olo. Olo doho manggo tapos ya roham lati ni roha doho hosom ni roha akup ni. Olo doho mardengga doho talak na mangarsahiho jalan olo doho manisa dusa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songon ni roham dokma olo. Atong tapau dukbe marohata jala tatopoti madusata. Yutok ko matang yangod di bagasar roham dagi. Ale Tuhan debata nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ala pardosa gudang dohami. Ajut-jut hulau si hami patimu. Tamado ho na uhummu hami nuaing doho sugut. Molo balot colomu tu hami hobbar tu pabahenan nami i. Alai ala ni gudang ni asido tolo ni roham doho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung ni lehomu humokopami. Ala ni i uban na hupami mangido tuhom. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudi dosa nami. Jala lehot tod di purbadia tuhami. Asa margugu hami mangalo nasa dosa. Doho mangulahon na hobar tulomo ni roham saliling di tano ordo pehami. Amin. Atok kamu akan monopoti dosa muna. Jalan nama uas diasi ni rohani debata.
sa isaha matuhamu na hinaporsiya amuna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok Tuhamu. Pos marohamuna, nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia. Amin. Aliyaman namin na di banua gicang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajom, say sao malo meneroham di banua tongon songon na di banua gicang. Leho matuhami say darun hangolua siapari, si samadusa nami songo panesa nami, didusa ni dongan namardusa tuhami. Unak kami tugihon, tu pangucunan, palua mahami siap pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon sa liling-nililing na. Amen. Udul mahita, marede mahita. Atong tangihok kamuma, tona ni Tuhan Yesus laho padirihon parbadanan ngabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borginay, uju tarjehi banak. Didokma mauliate, dungi di ponggoli may, di panlehom matuak kasisiyan na, huhu ma didok. Jalo hamuma jala pangamma. Dagi kudui nalilehot tu hamatian humukop pamu. Baik kamu masongoni bahen parningotam muna diaw. Jala dungsun nasida mangan dibuat ma panginumani didok mamauliate. Dungi didok matu nasida. Jalo hamuma, sude hamuma nginum siani. Ia panginumanon, pada nai baru maun marhite-hite mudarhu. Nani usehon humukopamu, bahen hasisani dosa. Saya baik kamu masongoni, bahen parningotam muna diaw. Atong Roma hamu, nungarade sude, ida jaladai hamuma, dengan bahasa ni dewata. Roma 70 lama jalo perbadan nabadia huhud parede perjulu maka donga parhaladu.
amanginang maredehita sa bukede nomor 26 ayat sada do uruna. Silang na badiyay. Amanginang tapuji tuharta maredehita sian nomor 122 haholongan na badiyay. Halong.
dihita sia Bukede nomor 452 ayat sada do udukna naro padauni bolon. Bola musik. Horong dina maju inangate ayat 2 teh. Diom ayat 2. Oh ina. Do sai suye. Horong Yama ngati nah
Sa puji Tuhatta, sa buku ede nomor 466 ayat sada do udukna nung ngarawau o Tuhaku. Bola musik.
Sai bokton di marohanmu matero hadiri. Olam musik. Manginang tauduti tapuji Tuhatta huta jalo ulon nabadia marede mahita sian bukwede nomor 476 ayat sada do udukna dada au guru diau be.
puji Tuhatta sian nomor 452 ayat saya do urut naro pada ni bolon 452.
Uri itu hatta jongjong mahita marede mahita saya bukiri nomor 574. Puji ma Tuhan debata ale tordiku jalan asa rohaku di bagasan mamuji ko warna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale tordiku jalaunak tu kalupahod dengan ibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum akasahi musudena. Ibana paluahok kosam. Siyak kamaguan. Jala dilehot tuho dengan basa doho asini roha. Para si roha jala perdingga basa do Tuhan debata lebat terimas jala para si roha godang dang dibahit tuhita na hobbar tu dosata jala dang dibalotcho tuhita na hobbar tu hajahatotta songon asini roha ni ama tu akka anak konna do asini roha ni Tuhan debata diakka na makkabiari ibana nunga takas dipatuduho debata holong ni roha na itu hita dinamate Kristus sumokopita uju pardosa dopi hita atong dalam malua mahita nuaing sirrimasna dunggabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujeni pamangaku do rohaku doho nasa pabahenaku do Tuhan debata Allah nion rodi saliling ni liling na amin. Jalo hamu mah pasu-pasu ni Tuhan. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakko Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor hom madamena tutod dim. Selamat Natal manihita saluhna. Jadi di sommahita marsitabian amang inang ijulum mahamya kaparhalado romahamu majalak kami laos martabi selamat Natal. Butima.